Wò xɔse la ɖe dzi. Ayra wò kple wò dɔwɔwɔ. Mina nàtse ku ayi dzi. Anɔ kpli wò, anɔ kpli wò. Mawu nanɔ anyi kpli wò. Le dzidzɔ kple Fukpekpe me. Mawu nanɔ anyi kpli wò, anɔ kpli wò. Mina míaʋu xɔse me agblɔ be, Mexɔ Mawu si nyuitɔ, ŋusẽ katãtɔ, si wɔ dzi kple anyigba dzi se. Mexɔ Yesu Kristo Mawu ƒe Tenuvi, si nye mía Aƒetɔ dzi se, ame si ƒe fuwo fɔ tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe me, eye Maria ɖetugbi la dzi, ame si kpe fu le Pontio Pilato te, eye wohee ɖe ati ŋu, eye wòku, eye woɖi, ame si yi tsiẽƒe, eye wogafɔ tso ame kukuwo dome le ŋkeke etɔ̃a gbe, eye wòyi dziƒo, eye wònɔ Mawu Etɔ Ŋusẽkatãtɔ ƒe nuɖusi me, afi ma wòagatso ava adrɔ̃ ʋɔnu ame gbagbewo kple ame kukuwo. Mexɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzi se kple Kristo ƒe ame kɔkɔe ɖeka, si nye ame kɔkɔewo ƒe ƒomedodo, nu vɔ̃ keke, ŋutilã ƒe atsitretsitsi kpakple agbe mavɔ. Amen. Amen. Our psalm of praise will be taken from Psalm 8, verse 1 to 9. Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. You have set your glory in the heavens through the praise of children and infants. You have established the stronghold against your enemies to silence the foe and the avenger. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars, which you have set in place, what is mankind that you are mindful of them? Human beings that you care for them. You have made them a little lower than the angels and crowned them with glory and honor. You made them rulers over the workers of your hands. You put everything under their feet, all flocks and herds, and the animals of the wild, the birds in the sky, and the fish in the sea, all that swim the paths of the seas. Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. Míakpɔ míaƒe kafukafu Psalomo ta enyi, kpukpui gbãtɔ va se ɖe asieke. Psalomo ta enyi, kpukpui gbãtɔ va se ɖe asieke. Mina míase Mawu ƒe nya. Yehowa mía Aƒetɔ, atsyɔ̃ le wò ŋkɔ ŋu le anyigba blibo la dzi loo. Wò si na wò ŋutikɔkɔe gbɔ dziƒowo ta, ha le ɖiɖim le ŋuwò le vidzĩwo kple ɖeviwo ŋu. Èna wò ŋusẽ li ke le wò ketɔwo ta, be ɖoɖoe nazi le futɔ la kple hlɔ̃biala la ŋu. Ne mekpɔ wò dziƒowo, dɔ siwo wò asi wɔ, ɣleti kple ɣletiviwo, ɣleti kple ɣletivi siwo nèɖo anyi la, nu kae nye amegbetɔ be nèbua eŋu kple amegbetɔvi be nèléa be nɛ? Ke ne èwɔe wòsɔ kple Mawu kloe eye nètsɔ ŋutikɔkɔe kple bubu ɖɔ nɛ abe fiakuku ene. Èna woɖu wò asinudɔwɔwɔwo katã dzi, eye nètsɔ nuwo katã de eƒe afɔ te, alẽwo. kple nyitsuwo katã kpakple gbemelãwo hã, dziƒoxeviwo kple ƒumelãwo kpakple nu sia nu si zɔa atsiaƒu me. Yehowa, mía Aƒetɔ, atsyɔ̃ le wò ŋkɔ ŋu le anyigba blibo la dzi loo! Amen. Yesu nanɔ anyi kpli wò. Eme ame nuveve me woawɔ wò nuteƒewɔla. Ena wò nya dɔ kɔkɔe me. Anɔ kpli wo, anɔ kpli wo. Yesu nanɔ anyi kpli wò. Anɔ kpli wo le dzidzɔ kple fukpekpe me. Yesu nanɔ anyi kpli wò. Anɔ kpli wo. Nyanyui la abe ale si Mateo ŋlɔe ene. Mateo ta 41, kpukpui gbãtɔ, kpukpui 70 va se 70. Mateo ta 42, kpukpui 70 va se 70. Azɔ nusrɔ̃la wuiɖekɛawo yi Galilea ɖe to si Yesu fia wo la da ɖi la dzi. Esi wokpɔe la, wodze klo nɛ, ke ɖikeke nɔ wo dometɔ aɖewo me. Yesu te va wo gbɔ, Yesu te va wo gbɔ ƒo nu na wo gblɔ be, Mawu tsɔ ŋusẽ si le dziƒo kple anyigba dzi la katã de asi nam. Eya ta mixeyi ɖawɔ dukɔwo katã woanye nye nusrɔ̃lawo. Miade mawutsi ta na wo ɖe Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ŋkɔ me. Mifia wo bena woawɔ nu siwo katã meɖo na mi la dzi. Mikpɔ ɖa, nye la, meli kpli mi ɣesiaɣi va se ɖe xexea me ƒe nuwuwu. Amen. Our reading for today is taken from Matthew chapter 28, verse 16 to 20. Then the 11 disciples went to Galilee, to the mountain where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshipped him, but some doubted. Then Jesus came to them and said, "All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Amen." Let us pray. Fofo ŋusẽkatãtɔ, Fofo amenɔla, Fofo ametakpɔla, Fofo afisiafinɔla kple nusɔnunyala, míekafu mí do dziwò ŋutakpɔkpɔ le mía kplɔm zã kple keli, eye nèkplɔ mí to ɣeyiɣi vɔ̃ɖi siawo me. Eye egbea míekpɔ dzidzɔ be míeva míaƒo ƒu akafu ado ɖe dzi. Ke míebia be wò ƒe ŋusẽ megagblẽ mí ɖi o, ne kpɔ mía ta zã kple keli, be míanɔ dedie ɣesiaɣi to ʋu la me. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe amenuveve, Mawu ƒe lɔlɔ̃ kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe hamenɔnɔ nenɔ anyi kpli mí katã. Beloved, we are grateful to Lord, to the good Lord, for preserving your life wherever you are finding yourself today. And we are thankful and grateful for all that we've gone through in these very, very turbulent days. May He continue to preserve you now and forevermore. Lɔlɔ̃tɔwo, egbe nye ŋkeke míeyɔ be Trinity Sunday. Trinity Sunday. Eye le ŋkeke ya dzia, míeɖo ŋku edzi be Mawu Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la wole ɖeka. Egbea, míagakplɔ mía ɖokui aɖo confirmation nusɔsrɔ̃ gbɔ. Today we are going back to our catechetical lessons. Lesson number 11 of the Catechism of the EP Church. Me kae Mawu kae nèsubɔ? Míegblɔ be Mawu Mawu ame míebia míebia be ame nenie le Mawu ƒe ɖekanyenye la me? Ame nenie le Mawu ƒe ɖekanyenye la me? Eye míegblɔ be ame etɔ̃e le Mawu ƒe ɖekanyenye la me. Woawoe nye Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Eye ame etɔ̃ siawo le ɖeka. Apostolo Yohane ɖia ɖase be ame etɔ̃e nye ame siwo ɖia ɖase le dziƒo. Fofo la, Nya la kple Gbɔgbɔ la, eye ame etɔ̃ siawo le ɖeka. In all truth, the word Trinity cannot be found anywhere in the Bible. Search all the pages of the Bible and you will not come across the word Trinity. But simply put, the word Trinity can be derived from some readings of the Bible, and it is the abbreviation is Three Unity. Three spell T R I and Unity. This has been corrupted to mean Trinity. Three persons in one God. Let's also say the triune God, the triune God, the God who is one but in three persons. This is a very, very, very difficult concept for a normal human being to understand and grasp. Abe Mawu gblɔ be yeƒe susu menye míaƒe susu o, eye yeƒe mɔwo menye míaƒe mɔwo o. Aleke dziƒo kɔkɔ wu anyigba ya? Nenema yi Mawu ƒe susuwo kɔkɔ wu míaƒe susuwo. Eya ta míate ŋu atsɔ amegbetɔ ƒe nunya ate ŋu ase Mawu me o. Ne èdze agbagba hã màse gɔme o. Eya ta togbɔ be madze agbagba be maɖe nya sia me hã abe amegbetɔ vidzidzi enea, nye gɔmeɖeɖe mate ŋu ade blibo abe aleke wòdze be míase eme la ene o. Trinity Doctrine edze gɔme tso nyea gbɔ be le Mawu subɔsubɔ ƒe ɣeaɖewoɣia, ame aɖewo va wɔ susu wobia be a ekema ekadodo ka koŋue le Mawu Fofo la, Yesu Kristo kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la dome hã? Aleke wowɔ dɔe? Eye nufiafia dadra dadrawo ke míeyɔ le be heresy wodo ta ɖa. Some of the heresies seem to portray that God the Father was the God of the Old Testament, that God the Son came as God in the New Testament, that God the Holy Spirit came as God after Jesus left during the time of, after the Church of Pentecost, even to today. But we call this heresy because it is only half truth. That is not the truth. That is not what the Godhead actually is. Le míaƒe nu yi ke míexlẽ gbãtɔ mea, míekpɔ be togbɔ be womeŋlɔ Trinite ɖe Biblia me hã oa, Biblia ƒe akpa geɖewo ɖe Mawu ƒe ɖekanyenye etɔ̃lia fia. Le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ma míexlẽ mea ƒe ta gbãtɔa, wobe le gɔmedzedzea mea, xexemewɔwɔ nyamaa. Gake Mawu ƒe gbɔgbɔ, Mawu ƒe gbɔgbɔ nɔ agba sam le nyamanyama la dzi. Mawu ŋutɔ nɔ anyi, gake eƒe gbɔgbɔ hã nɔ agba sam le etsi gbana la dzi. Mebia egbe be, Nenye be wò agbe wɔ nyamanyama, enuwo tɔtɔ ɖo, ne xexa tamebubu zu tɔwò, menye ta ɖokuiwò nu o, ame bubu petee nètsi hodzohodzoe hã, Mawu ƒe gbɔgbɔ ma, si ke wɔ kple Mawu wonɔ agba sam le nyamanyama ma le ɣeyiɣi me ma, nage ɖe wò agbe me aɖɔ nuwo ɖo na wò be eme nafa na wò, eme nakɔ na wò, kekeli nado ɖe wò agbe me. Haleluya! Gblɔ na Mawu be, Akpe na Mawu be mexɔ eya. Eye wogana míenyae be eyi Mawu xexeme vɔ peteea, egblɔ be, Mina, mina, mina míawɔ ame ɖe míaƒe nɔnɔme me. Me kawoe yɔ Mawu le be mina? Ame yiwo yɔ Mawu le be mina míawɔ amea, woanye Mawu Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, eye ame yawo wole ɖeka. Eya ta Mawu wɔ ame ɖe Mawu ƒe nɔnɔme me, eye wobe ewɔ ame eye Mawu nye wɔ anyi vɔa, egbɔ eƒe agbe gbɔgbɔ ɖe ŋɔtime na amea eye amea trɔ zu luʋɔ gbagbe. Eya ta le go ɖe mea, amegbetɔ nye ame, ŋutilã, gbɔgbɔ, luʋɔ. Ŋutilã, gbɔgbɔ, luʋɔ, eya wɔ ame. Eya ta ne mate ŋu aɖe mawunyenye ma hã me na ma, mina míage ɖe sukuxɔ me eye míawɔ akɔnta vie. God, God G is equal to Father plus Son plus Holy Spirit. God is equal to Father plus Son plus Holy Spirit. So the Father, Son, and the Holy Spirit, the totality of that makes God, the Godhead. Hallelujah. Eye ne magadi be magaɖe eme na mia, mina míagagbe ɖe sukuxɔ me. Emeɖeɖe made ya o. Gake Mawu ɖeka etɔ̃e ya, míate ŋu agblɔ be ele abe triangle ene, triangle, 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 Mawu Fofo la, Mawu Vi la kple Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Eye ne triangle ƒe akpa ɖe ɖe ɖaa, magade blibo o. Eya ta Mawu ƒe blibonyenye nye be Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Haleluya! Nenye be mate ŋu akɔ eŋenya ɖe akɔ ɖe emea, ekema medi magblɔ na be ame yi ke le mekple tati etɔ̃ dzia megli na o. Mekple tati etɔ̃, Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Ne eɖe tati ɖeka ɖa, tati eveawo womate ŋu atsɔ nuɖanu o, womate ŋu atsɔ eze o. Eya ta Mawu le me kple tati etɔ̃, Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, eye wo ame etɔ̃ ya wole ɖeka. Wometsi tre ɖe wo nɔewo ŋu o, womehe dzre kple wo nɔewo o, womeɖia, womelia liʋiliʋi le wo nɔewo ŋuti o, womebia ŋu wo nɔewo o, eye womewɔa nu sia xe le wo nɔewo ŋuti o. Wo katã wowɔ ɖeka eye wowɔ nu ɖekae le agbɔsɔsɔ me. Eya ta nenye be míase enyea mea, míagblɔ ko be ɖekanyenye eyi ke le Mawu mea, eƒe nya gblɔ na mí wole. Mawu Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la wole ɖeka. Ne míege ɖe eʋe mea, míekpɔ míaƒe tsiamiwo nɔ gbe ɖe dom ɖa. Wogblɔ be, Agoo! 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 Woyɔ ago zi etɔ̃ eye wogbã nane si ke woyɔ ŋutɔ mesea o. Wogblɔ be, Menye gbe ŋutɔe nye gbe yea? Ẽ-ẽ, menye gbe ŋutɔe nye gbe yea ƒe nya gblɔm wole hafi o. Enu yi ke gblɔm wole nye be, menye agbe tɔe nye agbe ya. Menye agbe. Ɖeka, ɖeka, woame etɔ̃. Eya nye agbea. Agbe yi ke wotu ɖe Fofo la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzi la, eya nye agbeɛ. Nenye agbe ɖe le eya godoa, ekema yakagbee wònye, ekema kubɔlɔgbee wònye, ekema ameɖuɖuegbee wònye, ekema ɖekemawɔla ƒe agbee wònye. Agbe ke dzi taɖodzinu mele oa, eya wònye. Agbe ke si taɖodzinu le eye wotui ɖe Mawu mea, ya nye agbea koŋ. Mina míaɖo ŋku edzi be esi ke me wowɔ mí ɖe Mawu ƒe nɔnɔmea, mawumemewoe míenye. Eya ta míaƒe gbɔgbɔ kple Mawu ƒe gbɔgbɔ nasɔ, ekema míawo hã míeli ɖe Kristo me. Yesu be, Minɔ menye, eye nye hã manɔ mia me. Enye manɔmee la, miate ŋu awɔ naneke o. Minɔ nye gbɔgbɔ la me. Ekema efia be Mawu ƒe gbɔgbɔ ma, ne be míele Kristo mea, Mawu ƒe ɖekanyenye ma aklɔ asi míaƒe awu me eye wòahe mí ɖe eɖokui ŋu. Míawo míatɔ nye Mawu etɔ̃lia o, etɔ̃ ƒe akpa ɖeke o, gake míatɔ nye enelia agba ɖe Mawu be Mawu ƒe ŋusẽ nakpɔ mía dzi. Lɔlɔ̃tɔ le Yesu Kristo me, be míagaɖe Mawu ɖeka etɔ̃ ƒe nyenye atsɔ fia. Yesu na míenyae be, Mixee ɖe dukɔ katã, nuanyi nusrɔ̃lawo, miade mawutsi ɖe Fofo la, Evi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Fofo la, Evi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Eya ta medi magblɔ be Mawu ƒe nyenye ya efia kokoko be mele abe Babiloniatɔwo ƒe mawu ene o. Mienyae be míaƒe ɣleti aɖewo eke míele yɔm fifia January, February, March, April, May, Junea, wo dometɔ aɖewo nye Babilonia kple Roma mawuwo ƒe ŋkɔwo, eye le woawo ŋugbe nua, etsidza mawu li, esrɔ̃ɖe mawu li. Atike dada ƒe Mawu li. Mawuwo li na nu vovovowo, gake mía Mawu la, Mawu ɖeka koe, elabe Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta adelia ƒe kpukpui enelia gblɔ ɖe be, Israel see, Yehowa mía Mawu la, Mawu ɖeka hɔ̃ koe. Eya ta ne Mawu ɖeka hɔ̃ koe le mía sia, ekema Obinim ƒe Mawu ɖeke meli eye Amoaku ƒe Mawu ɖeke li o. Church of Pentecost ƒe Mawu ɖeke meli eye Roma Katolikotɔwo ƒe Mawu ɖeke meli o. Eye ne be nèyɔ Mawua, nèyɔ Yesu, nèyɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, ne eyɔ Yesua, nèyɔ Mawu, nèyɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, eye nèyɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, nèyɔ Yesu, nèyɔ Mawu. Ewɔ ne amewo be ne ame ɖe gblɔ be Mawua, ekema Fofo la ko gblɔm wole, gake ao, ame etɔ̃ ya le ɖeka ta. Ne nya eyɔ Mawu koa, eyɔ Yesu, eyɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Ne eyɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe koa, eyɔ Yesu, eyɔ Mawu. Ne eyɔ Yesua, eyɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe, eyɔ Mawu. Ame etɔ̃ siawo wole ɖeka. Mama ɖeke mele wo me o, edzre ɖeke mele wo me o, liʋiliʋili ɖeke mele wo me o, eye eŋuɖoɖo ame ŋu wo nɔewo ɖeke ɖeke mele wo me o. Lɔlɔ̃tɔ le Yesu Kristo me. Ekema fi ka wòtso be le míawo míagbe nua, míegblẽ Mawu lɔlɔ̃ ɖi eye míelé mía ŋutɔ ƒe mɔ tso alea? Biblia na mí be na míenyae be ese ɖeka koe nye gãtɔ kple lolotɔ, eya nye be Mawu lɔlɔ̃ kple amehavi lɔlɔ̃. Mawu lɔlɔ̃ kple amehavi lɔlɔ̃. Ne míelɔ̃ Mawua, ekema míanɔ Mawu me, ale be Mawu nya aƒo nu na mí eye mía kple Mawu míanye ɖeka eye míase Mawu ƒe nyawo me. Ne míelɔ̃ mía havia, ekema míanye ame ɖeka abe Mawu ene, elabe lɔlɔ̃, amenuveve kple habɔbɔ ƒe amewo ye subɔm míele. Gake le egbeŋkekewo mea, ne ame ɖewo gbɔ sɔleme kura ne wokpɔ ame bubu le piwo ɖeka dzia, wònye fuléle ke le woa kpli wo dome taa, woati teƒe bubu va nɔ kpoo manɔ mia gbɔ o. Evɔ Mawu ɖeka etɔ̃, ekeme mama ɖeke mele o, fuléle ɖeke mele oa, eyae subɔm míele hafi. Mawua ka subɔ wòe hã nèle hafi gage ɖe gbedoxɔ me kple fuléle. Fi ka míaƒe ŋubiabiã yi? Le Mawu lɔlɔ̃ kple amehavi lɔlɔ̃ teƒea, míawoe va trɔe zu be egalɔlɔ̃ kple ɖokuilɔlɔ̃. Ewɔe be fifi laea, amegbetɔ megaɖi naneke le nɔvia amegbetɔ gbɔ o. Míalé mía nɔviwo atso faa, míakɔ ʋu ɖe anyi faa. Miagblẽ mia nɔviwo faa be miakpɔ ga, eye fifia be dzo akɔmewo ke vea ye anyi míaƒe adegbeƒonu, elabe míeganya leke míakpe ɖe mía nɔviwo ŋu le ɖekawɔwɔ me o. Gbe aɖe gbe ʋĩi, program ɖe nɔ television dzi, woyɔe be Captain Planet. Eye ne Captain Planet be yewodo goa, wobe let our powers combine. Earth, air, sun. Ne powerwo va, ekema their powers are combined eye woakpɔ ŋusẽ awɔ nu sia nu. Le gbedoxɔ mea, let our powers combine. Let us have unity, no division, no hatred, no jealousy. Eya ko hafi míate ŋu Mawu ƒe ame vavãtɔwo. Nɔvinyewo, le míaƒe aƒewo me hã miɖo ŋku edzi be father, mother and son in a way are three. Father, mother and children. Father, mother and children in a way are three. And so if there is a house without a father, aƒea me dɔ. If there is a house without a mother, aƒea me dɔ. If there is a house without children, aƒea me dɔ. Abe ame etɔ̃ yawoa, woawo wɔ ɖeka. Aleke papa le aƒea dzi kpɔ mii? Ɖe menye be eƒe ɖekawɔwɔ ƒe gbɔgbɔ akplɔ yewo be yewoayi ŋgɔ oa? Fi ka wòtso be míele ŋu biam ɖe mía nɔviwo ŋu ale gbegbe? Ame ɖe zɔ va yia mebia ɖeke o hã, eƒe nu le dzi kum na wò. Ame ɖe ƒe anyigba wɔ nuku, eƒe nu le dzi kum na wò. Avɔe ka ame ate va sɔleme hã, eƒe nu le dzi kum na wò. Evɔ Mawu ɖeka etɔ̃ ma si ke me dziku mele o, fuléle mele o, ŋuʋaʋã mele o, ŋubiabiã mele oa, eyae subɔm míele hafi. Fi ka wòtso be ame ɖeka ya naɖo tɔ ɖe ƒomenuwo dzi be mana ame aɖeke nagakpɔ gome le eme o? Evɔ Mawu yi ke me mama aɖeke mele o, fuléle ɖeke mele o, edzrenya mele oa, eyae subɔm míele hafi. Fi ka wòtso be míema ɖe grupwo kluklukluklu, enya me tso fi, enya me tso fi, enya me tso fi? United we stand, divided we fall. Egbe ƒe mawunya enye kɔsavi ƒe mawunya ƒe tutuɖedzi. Eye wò ŋutɔ nyae be ŋutilã, luʋɔ kple gbɔgbɔ enye. Gbe aɖe gbe ɖe, ne ame le dɔ léa, wole nane ke be ekra tsi nɛ. Elabe ne wò luʋɔ mevo le mewò oa, wò ameti bliboa ƒetee mavo o. Eya ta yevugbe nya eke woyɔ be disease ema ɖe akpa eve, dis. Is, dis, is, D-I-S, E-A-S-E, D-I-S, dis, E-A-S-E, is. So if you are no longer at ease with yourself, you are diseased, you are sick. We've got to be at ease with our own bodies, at ease with our soul, at ease with our spirit. Then we can know God and let God be our Father and guardian. Lɔlɔ̃tɔwo, mama kluklu le dukɔ me. Ame tɔ be NDC tɔ menye, ame tɔ NPP tɔ menye. Eya ta nu ke NDC tɔ dze gɔme, NPP tɔ mawu nu o. NPP tɔ dze gɔme, NDC tɔ mawu nu o. Eye edzre kple kɔdada le mía domea. Mawu yi ke míesubɔa, Mawu ɖeka hɔ̃ koe, eye mama kple fuléle mele wo dome o. Eya ta Yesu Kristo togbɔ be Mawu ƒe nɔnɔme wònɔ hã, Mebui nuxaxa be ye kple Mawu yewosɔ o, ke boŋ eɖi gbɔlo eɖokui, eye wobia be, Ame ka madɔ, eye ame ka ayi na mí hã? Ebe, Nyee nye esi dɔm. Yesu le anyigba dzi hã, Fofoa li kplii, Gbɔgbɔ la li kplii. Yesu dzo hã, eli kple Gbɔgbɔ la, Fofo la li kplii. Mawu ɖekatɔ̃ ƒe nya gblɔm míele, ɖekawɔwɔ ƒe nya gblɔm míele, etababla ɖe. Aƒe me wòtsona. Eya ta kpɔ egbɔ be ɖekawɔwɔ le yeƒe aƒe me, ɖekawɔwɔ le ye kple ƒometɔwo dome, aƒelikawo dome, ɖekawɔwɔ le group yi ke yele la dome, eye ye ŋutɔ hã ɖe mema ɖe ɖokui ŋu o. Ekema ne míele Yesu mea, míanɔ Mawu me eye Mawu hã anɔ mía me. Lɔlɔ̃tɔ, ɖekawɔwɔa kple dedienɔnɔa ƒe nya dim mele na wò egbea be Mía Aƒetɔ Yesu ƒe ŋutifafa, Mawu ƒe lɔlɔ̃ kple gbɔkaxaxɛnɔnɔ nanɔ anyi kpli wò hã. Be ŋutifafa ɖe Mawu gbɔ wòtso, dedienɔnɔ ɖe Mawu gbɔ wòtso. Togbɔ be woyɔ amea ƒe ŋkɔ ɖewo ƒete hã ɖe, wo ame etɔ̃ ƒete na nua ƒete mí ne míeve mía nɔewo, míelɔ̃ mía nɔewo eye míebɔ ha kple mía nɔewo edzre manɔmeetɔea. Teƒe nyui aɖe nanyi anyigba dzi míanɔ hafi edzre meganɔ mía dome o. Mínɔ habɔbɔ nyui me be Mawu nayra mí kple eƒe ŋusẽ katã la. Na wo kpli mí, mía hã kplii míedi Trinity Sunday ƒe dzɔgbenyui na mi. Míebia be esike míele dzadzram ɖo be míaʋu míaƒe gbedoxɔa, míaɖe malɔ̃malɔ̃, fuléle, ametsitsri, azãtatre na ame kple maƒomeviwo ɖe le míaƒe agbe me, eye ame ƒe nu negaku dzi ɖe mí kaka gbome nenema o. Mawu ɖe wòve mía nu kɔ ake mí, mía hã míave mía nɔewo nu akɔe kɔ ke wo, ekpɔ Mawu ƒe yayra akpɔ mía ta. Mawu neve mía nu tso mavɔ me ɖe mavɔ me. Amen. Mawu míeda akpe na wò míekafu be eva do ŋusẽ mí be míanye be Mawu ɖeka etɔ̃e le mía si. Gake Mawu hã ɖeka koe li. Mama mele wo me o. Eya ta mía hã míagade mama ƒe gliwo mía ŋutɔ mía ɖokuiwo dome eye nawɔe be míate ŋu ate ɖe mía nɔewo ŋuti o. Fi si ke ɖekawɔwɔ lea, Mawu ƒe ŋusẽ li. Kpɔ mía ta nàve mía nɔewo azɔ kple ɖe asi. Amen. Azɔ na míaxɔ Mawu ƒe yayra. Mawu ƒe ŋutifafa nenɔ anyi kpli mí. Mawu ƒe ŋutakpɔkpɔ nekpɔ mía ta. Ɖagbeaɖagbe dzi míazɔ. Kristo neyra mí azɔ kple ɖe asi. Le Yesu ta, mina afa na mí ɖaa. Amen. Bye.